Msye, madanm, bonswar e byenveni pour swiv nou progranm Lopinyon. En progranm ki zot aprezan konnen ki mannyer i fonksyonnen, kot nou donn laparol ek bann dimoun dan sosyete pour abord bann diferan size ki'n arive okour sa de dernyen semenn. E parey labitid, nou annan trwa size ki nou pou aborde tanto. E premye size ki nou pou koz lo la, se laliberte lapres, kot Sesel in perdi 21 plas lo lendeks Reporters Sans Frontières. Dezyenm size ki nou pou koz lo la, i lo bann devlopman ki pe arive lo bann zil IDC. E trwazyenm size, lo bann sanzman ki Prezidan pe met an plas, la ki'n ariv lanmwatye son manda. E pour abord sa bann size, tanto nou annan zis de partisipan. Nou trwazyenm partisipan, malerezman, pa'n vini. E nou de partisipan, i Msye Mervyn Pool. Bonswar, Msye Pool. Bonswar. E nou annan Msye Barry Norris. Mersi, Msye Barry Norris, pour vini. Bonswar. Alor, ser telespektater, pour konmanse, Sesel in perdi 21 plas lo lendeks Reporters Sans Frontières. Sa lendeks i mezir laliberte lapres dan 180 pei atraver lemonn. Sesel ti 13enm, aprezan in ariv 34enm. Pour konmanse, Msye Pool, eski sa 34enm plas ki nou ete, eski i reprezantatif pour Sesel, ler ou get nou sitiasyon laliberte lapres isi? Mon krwar nou bezwen apros sa topik avek en serten louvertir pour nou konpran what's going on. Premyerman, sa lorganizasyon Reporters Sans Frontières, nou pa konn, personnelman, pa konn vreman bokou lo li konman en lorganizasyon, me mon difikilte se pour nou konpran ki mannyer zot in ariv lo sa ranking, ok? Ou ki mannyer zot in ariv lo zot bann ranking over the years ki'n pase. Akoz si zot ti annan plis transparans lo lafason ki zot ariv lo sa ranking, then ti pou annan plis kredibilite pour sa ranking zot pe donnen. Me malerezman, nou pa konnen ki mannyer son sampling in ganny fer, ki poursantaz popilasyon oubyen zournalis ki'n partisip dan son survey, ki poursantaz biasness i annan dan bann dimoun ki'n donn feedback dan sa survey. So, i difisil pour nou donn kredibilite sa rapor. Konman en senp sitwayen, i pa vedir gran keksoz pour mwan. Akoz, par egzanp, Msye Afif ti koze lo televizyon, i ti dir li, pa Msye Afif, Vis Prezidan, me Msye Afif, kot Media Commission. Wi. I dir, pour dir li, i ti ranpli enn sa kestyonner. Konbyen dimoun ki'n ranpli kestyonner? Eski sa bann dimoun, zot antagonis anver gouvernman ki la? Eski zot bann lopinyon i tainted par zot afilyasyon politik? Nou pa konnen. E so, i difisil pour mwan kapab dir, akoz mon pa krwar i annan transparans e mon pa tro konpran kredibilite sa lorganizasyon si the process ki'n ganny fer pour ariv lo sa ranking i pa kler. Selman, zis pour ekler ou en pti pe, letan zot gete, zot analiz, par egzanp, ou bann lalwa. Zot analiz en pti pe ki mannyer lanvironnman zournalis i ete. E sa bann laplikasyon i ganny anvoye kot apepre en santenn dimoun. I annan kot lasosyasyon bann zournalis, i annan kot bann diferan media house. I ganny anvoye kot bann dimoun. Byensir, akoz lefet ki sa lorganizasyon i pe esey rod en pwennvi en pe pwenti, konmsi en pe zis, i pa pou fer li piblik pour tou dimoun konnen lekel ki pe fer sa. E donk se bann dimoun medya, bann dimoun ki en pe dan profesyon, ki ganny donnen sa bann keksoz. Msye Norris, ou konpran ki mannyer keksoz i pase? Wi, byensir. Annefe, mwan, letan ki sa ranking in sorti, mon pa ti surprise. Wi. Mon pa'n surprise, vreman pa'n surprise. Rezon akoz mon pa'n sirprann, se enn dan zot bann kriter ki zot get byen for lo la, se lenterferans politik dan travay medya, lenterferans gouvernman dan travay medya. E mon krwar sa i zot enn bann pilye nimero 1, e mon krwar i highlighted bold dan zot prensip, wi, i annan en bout ki konsern politisyen. Yes. E la ankor, Sesel in perdi bann pwen konsernan politisyen. Perdi bokou pwen. E sa, mon krwar i reflekte, mon krwar si nou onnet ek nou lekor, pandan sa bann dernyen 2 an, nou'n annan enn de bann ka ki'n ase prominan dan nou pei, kot direkteman nou'n war kot medya in ganny menm apele State House, kot CEO in bezwen defann drwa bann zournalis, kot lasosyasyon medya in bezwen al dan lari. Me si napa problenm, nou pa desann dan lari, mon krwar. E mon krwar, a mon avi, annan bokou dimoun i menm servi sa fason koze pour dir, nou pa devret pe focus nou latansyon la, don't give this prominence in the news. But I think it's a mistake. E mon kontan mannyer Madanm Ombudsman ti, Madanm Zeradi ti fer sa komanter, ti dir se en lendeks. E se pe montre ledwa lo en serten problenm. Olye ki nou dir ki napa en problenm, alor nou sey rode akoz ki sa lendeks pe vir ver nou. E annou sey vwar nou menm, annou sey regle sa problenm, olye ki nou pou sey, kapab dir, kriy Medya San Frontyer, nou ava ganny en dyalog avek li, nou a dir li ki bor ki'n al mal. I don't think that's the approach. I think the approach se, si en dimoun i dir ou en keksoz ki mon vwar i mal avek ou, ou bezwen fer serten prosesis, serten analiz pour gete, ok, ki bor sa febles in vini, akoz ki sa kantite pwen in sorti. Eski i annan en problenm? Mon krwar plito olye ki nou kritik sa lorganizasyon ki'n egziste pandan plizyer lannen, e enn mon kapab dir ki pli kredib an se ki konsern bann analiz lo kote sitiasyon bann zournalis, e enn ki'n toultan devan pour defann bann drwa bann zournalis dan tou pei lemonn. Wi. Ok? So mon krwar nou devret donn zot sa kredibilite. Eski lefet ler nou ti 13enm, nou ti war kredibilite sa lorganizasyon, nou ti dir i byen, e ler nou mont 34enm, nou kestyonn son zafer. Eski ou konpran sa ou? Wi, non, non, mon totalman konpran. Anyway, mon bezwen klarifye mon pozisyon. Mwan, mon pa la pour dir tou keksoz i ok Sesel. Definitivman non. Menm lefe ki mon pran par dan progranm Lopinyon tanzantan, i annan bann backlash, bann keksoz ki ganny dir, e come across pour dir konmsi ou ankor pe ruffle feathers. Non, mon konpran, ok? Me selman dan tou keksoz nou bezwen balanse pour gete. Akoz i toultan pou annan de group dimoun. Pou annan en group ki pou dir, nou sot lo sa loportinite pour nou fer serten propagann. Lo lot kote osi, nou bezwen realize pour dir, i annan bann issues Sesel, konsernan pa neseserman medya, me osi kot dimoun i kapab santi li en pe retisan pour li eksprim son lopinyon. Me selman, sa ki mwan mon pe esey pas across, se ki nou bezwen kapab analize byen. Ou konpran? E mwan konman en senp sitwayen ki pa en zournalis, mon anvi konpran egzakteman ki Reporters Sans Frontières i oule dir par sa. Akoz mon donn en legzanp. Si dan son sampling, akoz nou bezwen osi come to sa from a scientific perspective. Si dan son sampling, ok? Akoz nou konnen Sesel pour dir i annan bonpe zournalis ki dan politik, par egzanp, ki zot azanda i deza la. E nou pa konnen, ordinerman kan ler Gallup Lanmerik i fer en survey, par egzanp, i pou dir ou son bann margin of errors, ki kous popilasyon, what is the demography, whatever. Ler mon napa sa lenformasyon, mon pa konnen ki mon pe deal avek. Ou konpran? Akoz si mon annan serten dimoun, par egzanp, Msye Volcere, ek bann dimoun like-minded ki'n pran par dan sa survey, byensir sa survey pou baskil dan serten kote. Ou konpran? So we need to be fair. Mwan osi, mwan, mon konsernen about la liberté d'expression. Me mon pa kapab zis vini pran en pozisyon pour dir, akoz Médecins Sans Frontières in dir sa, mon napa okenn lide ki mannyer sa bann keksoz in fonksyonnen, then they are right. Ki sa pour la liberté d'expression? Se pa en Pour mwan, la liberté d'expression, se, it goes beyond what I feel. La liberté d'expression, se mon annan sa legitimate rights pour mwan dir keksoz dan lafason ki mwan mon santi mon anvi dir en keksoz baze lo mon konviksyon. Ok. E i pa devret ganny enterprete dan en fason kot mon pou hurt feeling en dimoun, mon pou hurt feeling en lot dimoun. Pour mwan, la liberté d'expression, i go beyond ou santiman personnel. Akoz Tou dimoun dan en sosyete, a en moman donnen, i pou ganny hurt par en keksoz ki ganny dir. Me si ou ganny hurt par en keksoz ki ganny dir, pa vedir ki sa ki mon'n dir ou ki neseserman hurt ou. Sa ki mon'n dir, i posibleman tous en keksoz dan ou lavi personnel ki aktyelman, posibleman ou bezwen ou amelyore. E sa pour mwan, i bann benefis ki laliberte lekspresyon i anmennen. Ok. So pour mwan, laliberte lekspresyon, se sa freedom pour mwan dir sa ki mwan, baze lo levidans, konviksyon ki mwan mon annan, mon devret kapab dir san okenn... Pour fer avanse sosyete. Pour fer avanse sosyete. Ok. Mon totalman dakor avek sa pwen. Ok, mon agree 100%. E les mwan pous sa pwen en pti pe pli devan. En pei parey Kanada, ok, ozordi, kot dimoun i ganny pressurize akoz zot lopinyon. Ok? Kanada avek son bann ideolozi woke e liberal ozordi, i vin difisil pour dimoun eksprim zot lopinyon akoz si ou pe ofans serten group dimoun, ou ganny problenm. Ok? I annan bann group, par egzanp, LGBTQ ki ganny proteze, e si annan serten keksoz ki ganny dir, i vin en problenm Kanada ozordi. Menm en paster dan son legliz Kanada, i difisil, par egzanp, pour li adres omoseksyalite lo son pulpit akoz gouvernman in deside pour dir pa devret koz lo la. Yet, dapre Reporters Sans Frontières, Kanada i 15enm. How do you explain that? Eski ou santi konmsi ki isi Sesel dimoun i eksprim li libreman? Mon pa pou kapab neseserman konnen ki mannyer sak endividi i santi. Me selman ler ou get an zeneral, letan lanvironnman li menm, akoz mon, dan dernyen letan la, mon pe involve avek kominikasyon bokou, avek bokou dimoun dan lasosyete. E i permet mwan pour realiz en keksoz, kot dimoun i annan en lopinyon. Me le moman ki ou dir li be met sa lopinyon dan en fason tanzib, ki lezot dimoun i kapab benefisye avek, swa atraver en video, swa atraver en zournal ekri. I dir ou non. Mon a koz ek ou mwan selman. Mon a koz ek ou. Mon pa pou al fer li dan en forum. Or mon pa pou fer li dan en liv, dan en let, or dan en video. I montre ou pour dir, sa pour mwan, mon enterpretasyon se ki i annan en sense of fear as si mon dir sa, pou annan en reperkisyon. Me se sa en bann keksoz ki Médias Sans Frontières i fer sorti tre for dan son, konman son bann kriter. Ki sa lopresyon ki dimoun i annan, ki anpes li kapab vin devan. En lot keksoz petet nou pa'n koz lo la, se akse avek lenformasyon. Mon konnen si ti pou vin lo la, me selman, i en bann keksoz ki, letan mon ekout bann zournalis ki'n koze dan dernyen kolok ki zot ti fer pour bann zournalis, ti annan bokou ki ti ganny fer sorti sa pwen ki, letan ou al kot en lofis gouvernman, ou al kot nenport ki lofis, ou devret serten lenformasyon, pour serten lenformasyon, zot ganny anvoye demen tanto, e sa demen tanto zanmen i arive. E zour i arive, i vin en bout lenformasyon, zanmen i vin en lenformasyon konplet. Ou bezwen al kot en lot landrwa pour ganny, so sa difikilte pour ganny akse lenformasyon, i kree en problenm. Me zisteman, mon a dir ou, i annan en konponan enportan dan sa rapor ki fer resorti lefet ki i annan en mank kominikasyon sorti kot gouvernman. Ler mon dir mank kominikasyon, se vedir bann size ki ariv la pour la. Yes. Ok, e gouvernman i annan en tandans pour les rezo sosyal difiz bann fake news. Sa vedir piblik, ki lenformasyon i gannyen li? I ganny fake news. Sure. Ok, sa vedir ganny move lenformasyon. E konbyen letan sa dimoun responsab pour vin donn sa lenformasyon? Petet ler i ganny someone dan Lasanble Nasyonal pour vin reponn kestyon. Eski ou santi petet, an term kominikasyon, gouvernman i ok? Mon krwar i annan issue, there's a lot to be done akoz la, parey ou pe dir, laplipar lenformasyon Sesel ki dimoun i gannyen se atraver medya sosyal, wi. Wi, byensir. Menm bann breaking news, se apre ki nou bann media house i catch up. So, e byensir, ler sa i koumsa, vi ki napa okenn editoryal lo medya sosyal, then i kree room pour fake news. E wi, mwan mon deal avek, dan biznes, ler nou deal avek gouvernman, ou bezwen kontinyelman tay deryer bann lorganizasyon pour ganny lenformasyon. Ok? Resaman, par egzanp, mon ti pe deal avek en entity kot mon'n bezwen press li atraver, mon krwar, apre senk, sis email pour get dan bottom akoz ki nou biznes, par egzanp, pa pe allow to bid pour en keksoz. OK? Akoz ler ou pou demann en kestyon, i reponn ou A, ou bezwen reanvoy en lot email, i dir ou B. E ler mon'n koz ek bann lezot dimoun osi ki sey ganny akse lenformasyon, parfwa osi i annan en lot problenm. Zot donn ou tro bokou lenformasyon. Savedir, ou demann en lenformasyon, i kapab pran 50 files donn ou la, sa lenformasyon i somewhere dan sa bann file, ou bezwen prezan al rod sa needle dan sa haystack, dan sa haystack pour rode kot i ete. So sa osi i vin en issue kot i pran ou letan, so i annan pti gin lenformasyon, apre i annan tro bokou osi, prezan ou pa konnen ki ou pou fer avek. Eski ou santi konmsi ki medya ozordi zour i abord tou bann size, i lib pour abord tou bann size, ou i annan bann keksoz, parey Mervyn fer sorti Kanada, i annan bann keksoz ou pa kapab aborde. Sorti ki Ou konnen, dan konteks Sesel, petet nou pankor arive sa level of wokeness. Alright? Me nou pankor hit that ceiling. But in reality, napa en parti lemonn ki pou ganny eparnye sa. Me nou bezwen konn byen ki mannyer nou apros keksoz. Mon en dimoun ki mon swiv bokou lo social media, mon lir en pe son bann article ki'n publish, se Dokter Jordan Peterson. E i enn bann dimoun ki'n ganny menase Kanada kan i ti deside pour li kit liniversite kot i ti ete, akoz i ti refize pour servi sa bann pronouns ki bann dimoun i dir ou bezwen. Me letan, problenm sete pa avek lefet ki i ti refize pour servi bann pronouns. Se akoz gouvernman Kanada ti pe pran sa, pe fer li vin en keksoz legal dan lalwa. OK? Ki ou obliz en dimoun pour kontrol speech en dimoun. Le moman ki en lalwa i kontrol ou speech, ou konnen pour dir ou freedom in fini. Speech pa devret en keksoz ki ganny kontrole. OK? E sa pour mwan, letan ki en lalwa i ganny ekri, ki what you say, i bezwen ganny regulated by en lalwa, mon krwar nou'n fini avek freedom of speech. So, pour dir vreman, eski i annan serten size ki nou pa kapab touse? Mwan, mon krwar tou size i kapab ganny touse. E sa ki mon pe fer sa konversasyon avek, nou bezwen realize pour dir, nou pa pou zanmen arive dakor lo tou size. E the fact ki mwan mon kapab asiz dan lasal avek Arsène, mon kapab asiz dan lasal avek Mervyn, mon kapab asiz dan lasal avek nenport ki, nou kapab fer en konversasyon kot sakenn i vin avek son belief system. You allowed me to present my belief system. E ou prezant pour ou. Nou tou, nou lay down the card. Nou kapab agree pour dezagree, me nou pou viv byen konman en sosyete. Akoz the antidote for chaos, se pa neseserman order. Se diskisyon, se sa lesans. The antidote for chaos, se sa exchange. Sa negosyasyon. Sa negosyasyon. Dakor. En pti pwen la, selman. Sesel in telman polarized dan lepase, ki enn bann issue ki mon fer fas avek, se ki kan, par egzanp, ou partisip dan progranm Lopinyon e ou adres serten lopinyon ki diferan avek serten ideolozi politik, toultan pou annan en group dimoun ki pou krwar pour dir ou pe vin fer politik. Kan mon eksprim en lopinyon ki pa neseserman an faver gouvernman ki o pouvwar, zot mal konpran sa konmsi ou pe atak gouvernman. OK? E si ou pe dir en lopinyon ki, par egzanp, i pa an faver sa ki lopozisyon, i krwar ou pe vin pander to the government, e akoz nou'n vreman polarized dan lepase, e sa lide of laliberte lekspresyon, ou a krwar i en keksoz ki nou pa'n zwir pandan 43 an. Prezan ler i vini, tou dimoun i krwar i annan serten azanda. Bokou dimoun i krwar, par egzanp, mon anvi antre dan politik. Mon napa okenn lentere politik. Mon en Seselwa, mon annan bann lopinyon, e mon konstitisyon i donn mwan sa drwa pour mon anvoy sa lopinyon. Ou war? So, nou bezwen annan sa laliberte. E sa ki pou konmans afekte nou dan lavenir, se kan gouvernman i antre dan sa bann lalwa hate crimes and hate speech pour zot kontrol dimoun lo sa ki kapab dir. Me sekter prive, zanmen ou tann zanmen nanryen lo la. Eski en konsern sa ki pe pase dan tel lakonpannyen, ki nou pa zanmen tande? A, be la mon pou demann en lot kestyon petet. Ki kantite akse ki medya i annan avek sa bann keksoz parey? Eski medya i annan en sours kot i kapab ale pour ganny serten lenformasyon lo serten lakonpannyen, lo serten resers ki li pe fer? So, mon krwar la osi annan en issue avek access. So, bon, mon krwar pa si access, ou konnen, de ki ou pou esey nonm en lakonpannyen, en keksoz ki pou arive, la ou pou fer fas avek menas. La ou fer fas avek menas, kot ou pou ganny, ou riske anmennen ankour. E dek nou zournalis, petet nou pa ase okouran nou bann drwa, la nou fer fas avek en problenm. Ou vwar? Zis pour, avan nou fini lo sa size, ki ou krwar konmsi ki medya i devret fer an zeneral, petet konmsi pour responsabiliz li, pour lo kote konmsi pli transparan, petet, ki medya i devret fer, ou panse? Bon, mon krwar medya Sesel i devret bokou pli proaktiv. Ou konpran? Akoz i paret mwan medya, whether sa lafreyer i real oubyen i zis i perceive, mon pa konnen, ok? Mon pa dan medya. Be mon pa ankor war arive sa nivo Sesel kot medya i annan sa laliberte pour investigate. Par egzanp, ou pe dir prive, pour investigate bann koripsyon, en minis, en MNA. Konmsi mon pa trouve sa. Dan lepase nou'n koz bokou investigative journalism, investigative. Mon krwar menm SBC ti fer en training lo la. But where is the fruit, konmsi? Kan ki demen bomaten, ler nou pou leve, nou pou war en lartik dan zournal, kot en zournalis in fer son resers, in expose something. Ou konpran? E ler ou pe koz lo prive, parfwa i annan bann lenstitisyon oubyen biznes prive ki ganny proteze osi par gouvernman ki ou pa pou kapab tous zot. Ok? Sa osi i annan. Pour dir si tel devloper pe fer en keksoz ki, i annan bann keksoz ki mal ladan, petet osi zot ganny backing bann dimoun ki dan shareholder, dan sa zafer. Zis en pwen lo sa, kwa ki medya i devret fer? Petet mon pran en pe pli lwen, mon, Arsène, mon pou dir, kwa ki gouvernman i devret fer? Parski this is called, sa, prensipalman nou pe koz lo SBC ki state media. Mon demann mon lekor en senp kestyon, kwa ki gouvernman pe fer pour vreman valoriz sa katriyenm pilye nou demokrasi? Mwan mon dir, met en lofis dan State House, permanan, pour bann media houses. Annan en lofis permanan pour bann media houses. Ki sa gate la, ou annan sa liberte pour antre, montre ou pour dir i annan sa exchange of information. I dir, lead by example. Dezyenm size i konsern bann nouvo devlopman ki pe arive lo bann zil IDC. Nou tann Msye Glenny Savy sort CEO sa lakonpannyen, kot in vin eksplik nou bann proze ki annan dan lagrikiltir, ki annan dan kamaron. Msye Mervyn Pool, eski ou santi ki bann zil IDC, mon pa konn egzakteman konbyen i annan, me i annan bokou. Eski ou santi pe ganny servi o maksimonm sa bann zil? Petet non, me selman that's not the issue. The issue se pa si i pe ganny servi o maksimonm, se si i pou ganny servi, i pou ganny servi par lekel. Ou konpran? Akoz bann move ki mwan mon pe vwar, sa ki pe arive aktyelman avek bann zil, se ki, akoz ler nou pe dir IDC, basically, nou pe dir gouvernman. Wi, nou pe dir Sesel. Ou konpran? So, eski gouvernman i bezwen kontinyelman grosi pour li antre dan biznes, proliferate lagrikiltir dan bann zil, dan kamaron, dan whatever isi, kot nou pe kontinyelman grosi gouvernman? So the point is, akoz si menm demen nou kapab pe fer lagrikiltir lo tou nou bann zil, be selman everything in ganny nationalize. Then we are going back to the socialist system. Me si benefisye lepep ki nou, be kisannla lepep ki ganny benefisye? Akoz i annan en kantite biznes, par egzanp, en kantite fermye, oubyen bann dimoun ki dan lagrikiltir, ki si sa i arive, zot pou soufer. So nou bezwen kapab balanse, eski nou anvi devlop bann zil? Byensir. How is that done? E how ki nou retir gouvernman ladan e allow sekter prive pour grandi? Ou santi ou konmsi ou form parti, ou santi ou konmsi ou, dan serten fason, lepep Seselwa i enplike dan bann keksoz, ou? Non, definitivman non. Nou tande lo televizyon ki pe arive, that's it. Mon pa krwar i annan en gran transparans of, akoz, konman, again, konman en senp sitwayen, mon pa konnen si en an, en pe letan pase, Mon'n vwar kot IDC in pran bann fermye, in anmenn lo zil, in fer tyeke pour devlopman. Apre mon pa'n tann ankor nanryen ki'n arive. Ou konpran? E ler ou pe dir IDC pe fer devlopman zil, eski IDC ki pe fer oubyen sa bann fermye ki ti ganny anmennen? Mon napa lenformasyon la, mon pa'n tann ankor plis lo la. Msye Norris? Bon, avan mon reponn ou kestyon, se mon bezwen fer en pti disclosure, parski mon travay, mon fer serten travay pour IDC. De travay prensipal, se en travay lo sa plan, en pti pe plan stratezik, so concept note, setadir concept note pour devlopman lagrikiltir lo Coëtivy. Sa ti vin dan konteks technical committee ki mon ti form parti avek en group fermye ki parti diferan lasosyasyon dan pei. E lot travay ki mon fer pour zot se en feasibility study lo later pour teste fertilite later e konfirmen whether lagrikiltir kapab ganny fer lo sa bann zil. So, this is a two things mon bezwen met devan Lopinyon ozordi pour fer remarke pour dir mon annan serten enteraksyon avek IDC. Me pour reponn ou kestyon en pti pe direk, pour dir ou, pour dir, i tre konpleks. I tre konpleks mannyer ki IDC i fonksyonnen. Bezwen mazinen pour dir IDC i ganny formen anba Companies Act, mon krwar 1972 or something like that. So, Companies Act ki ganny formen anba la, i vedir IDC i fonksyon parey nenport ki lakonpannyen prive, si ou met li dan sa konteks. Me son shareholder i gouvernman. Wi. So, this is where the issue arise. Petet lakonpannyen etatik petet, non, en? Non, si ou get, mon krwar bann plak transpor IDC, pa bann plak, i pa plak rouz, pa etatik i plak rouz, IDC, mon krwar i plak blan, si mon pa tronpe. OK? So, sa se en pti deskripsyon. So, lefet ki en company, son shareholder i solely 100% gouvernman, la kot problenm i leve. Akoz letan nou pe koz lo kote lagrikiltir, partikilyerman lagrikiltir, wi, ti annan en group fermye ki ti al lo zil, me pa ti en group fermye, se sa technical committee ki ti al lo zil. Ti annan enn de fermye ki ti ganny enkli ladan, ki form parti bann lasosyasyon kot chairman pa ti kapab vini. Se pa sa group dimoun ki ti pou al plante lo zil. Se sa group dimoun ki ti pe travay lo technical committee, nou ti ganny sa sans pour nou al vizit zil. Wi. Lide deryer sa, se pour efektivman vwar, apre anmenn sa lenformasyon kot bann fermye pour nou kapab annan en diskisyon pli elarzi as to how ki nou apros prodiksyon lo Coëtivy. So, i annan bokou diskisyon ki'n go on ek bann fermye. Normalman, kat ou senk meeting ki'n ganny fer, e nou'n ariv lo en serten bann size ki'n anmenn bokou kontansyon. E enn bann size an partikilye ki mon rapel tre byen, ki ti anmenn bokou fristrasyon, se letan nou ti koz lo sa size lease. Who will hold the lease pour mwan al fer en envestisman? Nenport ki dimoun ki al fer en envestisman dan en landrwa, i bezwen konnen avek ki ki mon pe envesti e ki mannyer mon pou ganny return on my investment. OK? So, ti annan sa bann kestyon ki pa ti kler. So, letan nou ti anmenn sa size kot nou pou bezwen anmenn lezot dimoun lo sa technical committee, ki enkli en dimoun sorti kot AG's office ki pou look at the issue of lease, dimoun kot Minister Lagrikiltir, dimoun sorti kot Lendistri, e nou ti annan en meeting avek Minister Lendistri. E apre sa meeting, keksoz in go completely silence. OK? E letan ki sa ti'n al silans, lot kestyon ki ti leve se ki IDC ti fer resorti pour dir zot pou kree en prospectus e zot pou anvoy sa prospectus kot bann fermye, kot Minister Lagrikiltir ki pou transfer kot bann fermye pour nou apre deside ki nou pou al fer. Me sa ki nou ti konstate se ki prospectus ti ganny anvoye Zanvye 2021 e nou ti ganny prospectus August 2021. OK? So, ou war la, deza ti annan en gap. E pandan sa gap, ti annan bokou keksoz ki ti'n ganny dir. IDC in dir fermye pa enterese, nou zanmen nou dir nou pa enterese par lo Coëtivy, me nou annan bann kondisyon ki nou anvi ganny klarifye. So, i annan bokou bann ups and downs ki finalman pa bouze. Dakor, pour le moman, i en pe o pwen mor, sa zafer. Msye Pool, eski i annan vreman, nou tande la, Lasanble Nasyonal in al vizite, eski i annan vreman, santi vreman en espes lanvi devlopman zil? Mon pa konnen, evantyelman, si sa bann keksoz pe marse, nou bezwen war son bann retonbe. But this is, mon krwar dan lapros ki sa pe ganny fer pa byen. Ou konnen akoz? Deza, mon sorti dan landrwa fermye Praslin, Amitie, OK? Mon'n grandi lo blok Amitie Praslin. Ou al lo blok Amitie Praslin ozordi, ou koz ek bann fermye, zot annan bokou issues, OK? I annan, so, i paret konmsi nou met sa lo en pause, nou bann zil ki deza la, Praslin, i la 21 000 avek nou. Ou konpran? Nou annan bann fermye ki pe struggle lo Mahé ek lo Praslin. Me nou met sa la pour nou al deal avek Coëtivy ki plizyer santenn kilomet avek bann lezot zil. Ou konpran? Akoz nou pa kapab fini deal avek sa issue la? E sa issue lagrikiltir la, mon pa konnen, pandan sa bann dezane, dezane, lagrikiltir toultan in en problenm. Ou vwar? So nou pa pe deal avek the real issue e nou pe anvi al Coëtivy. Si en fermye pa pe kapab prodwi Lanmitye Praslin, i pou al prodwi Coëtivy. Ou konpran? So i annan bann underlying issues. Me prezan ki gouvernman pou dir ek ou, petet sa fermye pa serye, pa isi, e li, i pou fer. Ou konpran? E toultan mon'n dir sa dan bann lopinyon lannen pase, gouvernman pa devret antre dan biznes. OK? Gouvernman i devret vin en fasilitater e les biznes pour sekter prive. Eski ler nou get, nou sot dan tourism, nou sot dan konstriksyon, nou pe mentenir en pe sa ki nou sipoze sa focus lagrikiltir? Ou konnen, IDC i fonksyonn, parey mon'n dir, konman en lakonpannyen. I annan keksoz ki nou pou esey konpran, me unless nou asize nou menm, unless nou menm nou al lo sa zil, nou menm nou vwar, i pou tre difisil pour kapab make complete sense of what is going on. Mwan, mon ganny sa leksperyans pour mon ganny en pti inside view of what is happening. And I'm telling you, si IDC i engage in agriculture, dan lanpler ki i pe antisipe mazinen fer li, I tell you, this is the end of lagrikiltir as we know it dan Sesel. OK? E danze, parey mon pe dir, nou'n koze boner, nou'n dir lo kote, eski pa en bon keksoz pour pei, pour ganny legim bon marse, pour lepep. Be nou, mon'n fer serten pti kalkilasyon, konman antan ki chairman lasosyasyon APAS, nou'n estimen pour dir pou annan omwen 3800 a 4000 dimoun ki pou ganny enpakte direkteman si sa i arive e lagrikiltir lo Mahé, Praslin, La Digue i ganny afekte. So, sa 4000 par sitwayen, e nou potansyelman nou pou annan 4000 dimoun ki bezwen al rod plis larzan lo welfare pour kapab sonny zot fanmir. So, i pou enn bann keksoz pli, mon kapab dir, destriktif ki pou arive pour nou sekter lagrikiltir, keksoz parey i arive. Mwan, mon pa dir bann zil pa devret ganny servi pour lagrikiltir. Annou fer keksoz ki eksklizivman pe ganny fer par lenportasyon. Lide orizinal ki IDC ti pou involve ladan, ki nou, nou ti tonm dakor, zonnyon, lay, zenzanm, potansyelman ponmdeter, karot, e ti pou focus lo lavanniy, OK? E i ti pou fer elevaz kanmaron ki okenn lezot dimoun pa pe fer. Wi. Mon krwar se sa ki pe konsantre en pe lo la, ki An realite, pa neseserman. Si nou ekout byen ki CEO in fer resorti, se ki zot pe al dan legim an gran lesel. E dan pe koz gran lesel, Rasen, lo Coëtivy, pran kont ki sa i vedir gran lesel Coëtivy, en. Aktyelman, kantite later ki Coëtivy i annan, i preski egal ou menm plis ki later ki tou fermye i annan dan Sesel. Mahé, Praslin, La Digue. Dakor. Ma zis al, eski ou santi petet ki IDC i benefisye lamas isi Sesel? Ler mon pe dir sa, eski ou'n deza manz en pwason sale sorti lo zil, ou konnen kote ki annan fri ek legim sorti lo zil? Eski ou war son retonbe, son keksoz ki dimoun i kapab dir, mon form parti IDC, Sesel i pour mwan? Ziska prezan, non. Sel keksoz, se ki dernyen res, se sa lavant kanmaron ki ti pas dan 3 erdtan. Apard sa, non. Me se pa mon pe dir, mon krwar konmsi, eski petet, mon konnen, devret annan en laboutik, petet ki montre ki pe ganny fer, ou vin aste zot bann prodwi. Non, petet pour donn en pti pe kredi, mon pou dir i annan serten prodwi. Par egzanp, mon a donn en legzanp. I annan sabon ki pe fer alabaz sed. I annan delwil koko parey ou'n mansyonnen. Delwil koko ti ganny teste par SBS, ki ganny klasifye konman grade A. Wi, me mon krwar menm en letan, ti ariv, ti al direk, ti vann Kenya. Akoz ti annan en demann Kenya, par egzanp. Mon pa tro sir, me selman si sa ti arive. E mon konnen zot fer bann meb ek bann dibwa lo zil ki vann la, mon krwar kot STC Hypermarket obor la. I annan serten prodwi ki vini. Me letan ou kestyon se benefis pour pep. Sa benefis direk, sa benefis tanzib ki pou vreman fer desann, ede pour fer desann kou lavi. Mon pa ankor tro vwar li. E pour mwan, parey mon dir, IDC fonksyonn konman en lakonpannyen, e i annan son restriksyon, sa akse pour kapab vreman konpran how the company i fonksyonnen. Mon krwar nou pankor arive konpran. Nou menm, malgre nou ganny sa exposure konman sa sekter lagrikiltir, konman lasosyasyon, kanmenm nou ganny sa exposure, i annan bokou kestyon ki nou pankor kapab arive met lanmen lo la pour nou kapab dir, be, OK, it's worth looking at. Akoz nou annan serten fermye ki annan serten leksperyans avek IDC, en, petet ti a bon en zour nou anmenn dan Lopinyon, kot i rakont son leksperyans ki in pas atraver. Wi. I vreman challenging. E zisteman, mon le fer en lot pwen, ti pe mazinen en lot, en prodwi ankor ki in fer vin bokou lo marse dernyen letan, se ti tomat. E tomat ti pe ganny fer dan letan kot ti aktyelman annan en pe tomat lo marse. E mon krwar ti pe fer tomat desann ziska 20 roupi kilo. E a en moman kot the cost of production pour tomat ti apepre 35 roupi kilo. Wi. So, pour en fermye kapab ganny en reveni lo la, fodre vann sa tomat a 45 roupi kilo pour li kapab ganny en pe reveni. So, letan ou vann li 20 roupi kilo, ki ou fer? Ou fer desann, ou fer disrupt, ou disrupt market la. Kou lavi, e ou redwir sa kou lo konsomater. Ou redwir kou lo konsomater, selman sa fermye ki pran son letan pour plant sa legim pour li sonny son fanmir, li, i pa ganny en reveni pour li sonny son fanmir, i pa ganny son break even pour li kapab reaste son langre. So, son keksoz pa vann li. Wi, en keksoz en pe konpleks. Msye Mervyn Paul, eski, ki fodre fer, petet pour ki IDC vin pli transparan? Mon konnen zot fer tanzantan bann konferans de pres, i annan dimoun, me selman dan persepsyon dimoun, IDC i petet, pour pa dir pa Sesel, me i pa nou konmsi, akoz i lwen laba, ou i konmsi, ki ou panse ki devret fer petet pour annan plis vizibilite? I annan bann progranm ki fer lo televizyon, tanzantan, me still, i reste en keksoz ki lwen. Wi, mon pa konnen, i annan bokou progranm osi mon gete, me selman mon krwar still, ou annan lenpresyon pour dir sa bann keksoz i kosmetik. E petet osi enn bann rezon, enn bann kestyon ki linger dan mon panse personnelman, se ki for years and years, OK, lopozisyon in toultan, lopozisyon avan mon pe dir, in toultan be very critical of IDC. Ou konpran? E enn bann promes ki zot ti fer, se ki kan zot vin o pouvwar pour sort out sa issue of IDC, ou konpran? E apre ki nouvo ladministrasyon in vin o pouvwar, i paret mwan zot in embrace IDC avek tou son bann konponan ki vin avek. E se sa pour dir, i kree serten konfizyon dan nou lespri. Ou konpran? Pour dir, at one point, IDC ti ganny demontre konman en mons, me ozordi IDC i ganny montre konman en sover, ou konpran? Kwa ki'n arive? Nou pa konnen. So, eski i mank transparans? Byensir. Of course, lekel en progranm ki IDC ki pou fer, i pou dir ek nou, pou dir i annan problenm. Byensir, tou keksoz ki pou montre ou, i pou montre pour dir i OK. E petet osi, SBC parfwa i ganny servi dan sa bann retorik pour vin konman en masin propagann pour IDC. Eski sa i posib petet? Ki devret fer petet pour pli transparan? Ou konpran? Swa la mon voket petet pour bann zournalis, petet sa bann zournalis ki ti kapab raporte ki pe pase, me petet ler i pou ariv lo bor, li osi, petet i pou war keksoz dan en fason diferan. Ki ou panse devret ganny fer? Non, me dayer, ki mon war keksoz i kapab ganny amelyore. Parey Mervyn in fer resorti, pour dir, oparavan ti annan bokou konsern. Let's start somewhere. At least, tell us, kwa ki'n ganny vwar, ki nouvo ladministrasyon li in vwar, kwa ki i bon, kwa ki i santi pour dir i pe ganny fer otreman ki ti panse. Koumsa, nou kapab konsonm sa ki zot, zot pe konsonmen, nou kapab dizere, e nou kapab vwar pour dir, ben, OK, eski i aktyelman dimyel or i en lot formil? So, mon krwar nou devret ganny sa loportinite pour konpran en pti pe kwa ki nouvo ladministrasyon li in vwar, ki pa ti pe vwar avan, ki ozordi in sanz son persepsyon, fason vwar lo IDC. Mon krwar sa i en fason pour petet nou kapab konmanse. OK. Nou pou bouz lo trwazyenm size tanto. E sa trwazyenm size se bann sanzman ki Prezidan pe met an plas la, ki'n ariv lanmwatye son manda, sa ti le 26 Avril ki'n ariv lanmwatye son manda. Ki zot panse par lefet ki Prezidan in aret bann konferans de pres live avek bann medya? I en sanzman, i son stil pour li, petet i devret kontinyen. Ki ou panse ou? Mon krwar i annan pros and cons. Ki mannyer i pe fer, right? OK, mannyer i ti pe fer avan, live, bann media houses ti la, e petet en zournalis ti ganny konbyen? De kestyon petet, en? Tandis ki la, i pe focus avek zot endividyelman, savedir sa zournalis i annan an tet a tet avek bann, tet a tet, sa zournalis i annan plis letan, i kapab follow up lo son bann kestyon, savedir i pli focus lo sa kote la. Tandis ki fale i ti live, i annan dimoun i annan sa persepsyon pour dir keksoz pe ganny fer, konnen, live, Prezidan i ganny donn en kestyon, i bezwen pans lo son lipye e vin avek son larepons. Tandis ki la, nou pa konnen si i annan okenn edit ki ganny fer. So, mon war li koumsa, en. Me selman, the good thing, se at least i pe demann kestyon. En lot format osi, ler nou get, par egzanp, Lanmerik, ki mannyer bann konferans de pres i ganny fer. I ganny fer very short, 20, 30 minit, tou dimoun, tou zournalis pe sey gete pour li tap son kestyon pour sey fer pase. So, i annan diferan format. Parey mon pe dir, tousala i annan son pros ek son cons. Me at least selman, Prezidan pe meet avek medya e i pe ganny kestyonnen. And that's good. Ki panse, bon, mon zis go back. Msye Albert René pa ti annan ditou. Wi. Msye Prezidan Michel, i ti annan en dyalog. Prezidan Faure, li in fer an direk. E Prezidan i prefer en tet a tet avek tou bann medya. Ki ou panse? Alor, mon panse son stil ki li swazir, e a son diskresyon pour li swazir metod ki santi i pli konfortab pour li fer li ladan. Petet i santi pour dir i annan bokou plis benefis pour li menm li, ki ganny plis letan pour li kapab reponn son kestyon, e pour bann zournalis petet, a son lopinyon pour li, zournalis i ganny plis letan pour go over bann kestyon e demann li kestyon fason pli byen. Me nou pe kit deor selman en eleman. Mon santi nou pe kit deor en eleman. Sa eleman se sa pep ki pe konsonm sa. OK? I reste avek serten dout. I annan kestyon ki'n ganny fer post editing, i annan kestyon ki, konnen, i reste sa bann dout. E en konferans de pres an direk, i elimin sa bann dout. E dimoun i vwar pour dir kestyon in ganny demande la, in ganny reponn dan sa fason ki in ganny reponn. So, napa nanryen ki al apre, al dan editing, ki ganny prepare pour kapab petet sorti pli byen. OK? Sa mon santi petet i, me selman an menm tan, mon realize pour dir gete, medya, i ankor annan akse. I ankor annan akse pour demann kestyon Prezidan. I ankor annan akse avek State House. Mon krwar dir nou ankor ase OK. Wi. OK? Me an menm tan, i reste de pwen ki sa en konponan kot the people, i ganny reste ek sa pti morso dout. OK. Wi, dakor. Bann meeting piblik, Prezidan i al rankontre dimoun, e kot dimoun i eksprim son bann kontrent, son bann problenm. Ki ou panse se la demokrasi, se rankont, dir, mon pa konn byen byen partou atraver lemonn kote ki bann keksoz koumsa i pase. OK, non, premyerman, ler ti anonse, mon ti panse i en bold move lo lapar Prezidan pour al dan distrik, akoz ou pa vreman konnen ki pou arive. So, mon panse it's bold. Prezidan i en dimoun ki think lo son lipye, i kapab deal avek sa bann sitiasyon. Atraver lemonn, ler mon'n ganny sans fer en pe letan, par egzanp, Lanmerik, dan bann state, dan bann county, zot annan bann town hall meeting. Byensir pa Prezidan ki la, me bann dirizan sa county, zot la, E i ganny fer dan en fason byen organize, dimoun i kestyonn zot bann leaders. So that's very good. So mon panse sa lapros i byen. Selman sa ki telling ladan, dan sa de ki mon'n gete, se bann issues ki bann constituents pe raise. Wi. Se la kot issue i ete, ou konpran? Akoz ou annan ou the head of the executive, Prezidan Repiblik, i pe vin dan distrik. Nou pa kapab vin avek bann petty issues, ou konpran? Sa, en dimoun in vol sepa kwa pour mwan. Konmsi, i annan de, ler mon get sa la, i annan de issue ki mon vwar. Enn, i annan dimoun pa pe konpran vreman lenportans sa meeting avek Prezidan, kot nou kapab adres bann issue ki en pe pli nasyonal, pli pertinan, ok? E dezyenmman, i montre pour dir en ta keksoz Sesel pa pe marse. Ou konpran? En keksoz ki lapolis i devret rezoud, nou bezwen vin devan Prezidan. En keksoz ki DA oubyen MNA ti devret deal avek, wi, bezwen vin devan Prezidan. Mon panse Prezidan i annan en kantite keksoz ki sipoze pe worry about pour vin gete si en boug in vol en bout lakord dan piblik. I mean, it doesn't make sense. Me eski zisteman sa bann premye ki nou vwar, i pa fer resorti en gro problenm atraver local government, kot nou annan sa lotorite distrik, akoz, konpran byen mon pe dir, i annan MNA ki li, son rol se Lasanble Nasyonal. Wi, lezislatif. I napa pouvwar, si mon kapab dir, atraver lalwa, pour donn ou lakaz ou pour donn ou okenn keksoz. Sa ki, sa pouvwar, se DA. Me nou pa war li la, i pa vin reponn li. E ki nou fer? Nou pozisyonn en MNA obor. Eski ou santi local government? Non, be akoz dan lepase, se nou ki'n donn dimoun sa lenpresyon. Akoz kan nou fer kanpanny politik pour vot pour MNA, ki bann promes ki MNA i fer avek popilasyon? Eski son promes i en promes lezislatif? Non, nou donn dimoun lenpresyon pour dir, si ou vot pour mwan, nou pou fer semen, ou konpran, isi laba. Apre, ler MNA i ganny kestyonnen, i dir non, be mwan mon la, ou konpran? So, parfwa nou rekolte sa bann fri ki nou senmen, nou donn dimoun lenpresyon pour dir MNA, vot pour li pou vin sover lakominote. Be byensir pa pou kapab deliver, ou war? E sa bann DA petet, eski sa bann DA zot vreman konnen ki zot rol? Eski popilasyon i konn zot rol? Eski nou, dan nou pei, nou donn li en tit, me nou undermine li, sa DA? Akoz se li ki devret petet asiz obor Prezidan, akoz se li ki donn en pe ki mannyer i fonksyonn en distrik. Sa DA, he or she, i sipoze sa enn ki la obor Prezidan. La obor Prezidan. Li ki konn problenm dan son distrik. Li ki vreman kapab adrese. Akoz mon dir ou sa, akoz sak fwa ki dimoun i dir en keksoz, mon ti al kot DA. Ti al kot DA. Ok. Yes. Eski, bon, sorry, mon koup ou, me eski nou undermine sa rol sa DA? Non, mon krwar wi. Mon krwar sa in ganny fer partikilyerman parey Mervyn in dir, akoz lamannyer ki nou fer politik dan Sesel. E pa zis Sesel dayer, sa i ganny fer bokou par bann lezot dimoun, bann lezot politisyen dan lemonn antye. Kot bokou bann keksoz i ganny promet par politisyen, menm ki zot konnen pour dir zot pa pou zanmen kapab delivre, akoz pa zot ki annan sa manda pour fer li. Me sa i fer ki vreman dimoun i undermine. E ozordi, mon pe get sa, mon get sa bann meeting dan distrik ki Prezidan pe fer. Ankor enn fwa, he is the head of state, he is our president, he is my president. E nou bezwen rekonnet pour dir i annan son drwa as Prezidan pour li vin ver sa pep ki'n elekte li. E sa parey Mervyn in dir, I believe it's a bold move, prenon kont lanvironnman politik dan pei. E, mon kapab dir, in fer sa ki li i santi i meyer. Petet enn sa bann rezon deryer osi ki in santi pour dir, be, ok, mon pa bezwen en konferans dyalog, en konferans de pres an direk, al kot lepep pour fer sa konferans de pres avek zot, a kapab demann zot kestyon pli byen. E pa zis sa, nou pa bezwen undermine sa DA. Par sa bann meeting ki pe fer, pour mwan, mon ale osi, medya, bann zournalis, i tonbe la zot responsabilite en pe, si ou obzerv byen. Parski la, i pe al kot pep an direk. E bann kestyon ki pe ganny demande, pe ganny demande par lepep. Parfwa menm bann kestyon ki mannyer ganny formulate, i pa neseserman hit le pwen. Wi. E eski sa pe ganny fer fason par ekspre, e se en stratezi, or senpleman lamannyer ki ti pe ganny fer, nou pa pou zanmen kapab fini konnen akoz se Prezidan li menm ki pou konnen ki son stratezi ki pe vin avek. Eski i en legzersis pour get en pe sitiasyon ki mannyer i ete? I en pre-kanpanny. Pa, anyway, mon pa tro krwar, akoz ki ou pou tate dan en meeting parey, kot en kantite dimoun pa turn up, i annan dimoun osi, petet ki annan bann strong lopinyon, pa pou ladan, mon pa tro, anyway, petet endirekteman, mon krwar, i pou ganny en feel of what is going on. Me selman parey mon pe dir, evantyelman, what comes out of this meeting, i pa neseserman of kwa ki Prezidan pe fer mal oubyen byen, akoz sa i pa vreman annan pour fer ek Prezidan, sa. Polisi nasyonal, me plito nou vwar bann mankman lo nivo, par egzanp, dir, lo nivo gouvernman lokal, lo nivo bann lenstitisyon, bann minister, lapolis, tou sa bann keksoz i come up, vwar. Me byensir, li konman the head, evantyelman sa pou annan en retonbe lo li. Olye vwar li konman en legzersis tat delo, petet nou devret vwar li konman en legzersis i pe montre bann weaknesses ki annan, e petet dan sa prosen 2 an edmi, sey anmenn sanzman kot i annan sa bann issues ki i ava ed li annan en pli bon pozisyon by 2025. Well, i pe antre an kanpanny, wi, i sey konpran ki pe pase pour amelyore, ou? But I'll take the president at his word. Prezidan dir, ti ganny poze sa kestyon dan interview, e ti dir, sa pa en legzersis tat delo. Senpleman, i anvi vin kot sa pep ki'n elekte li, e i dir en keksoz ki enportan, se ki i pe anmenn bann dimoun ki'n met la pour travay devan sa pep. Mwan, petet mon pwen la, si mon ti en minis dan sa gouvernman la, mon ti en pti pe at the edge of my seat. Prenon kont problenm ki annan dan distrik, problenm ki annan dan lapolis, problenm ki annan dan ledikasyon, problenm ki annan dan lagrikiltir, OK, dan lanvironnman. Mon krwar, si mon ti en minis la, mon sez ti pou en pti pe so, OK? E Prezidan in fer sorti dan Lasanble, dan Leta Lanasyon, pour dir, mon krwar the key word during the State of the Nation was frustration. E fristrasyon i konmans kote? I konmans anler, desann anba. Petet li in santi pour dir, be, akoz sa bann fristrasyon, mon sorti dan mon lofis, mon pe vin kot sa pep pour mon santi zot fristrasyon. How high is their frustration? Then I will execute. Mwan, mon ti en minis, mon sez ti en pti pe so, mazinen. Eski i pe focus lo son polisi liberal, ou eski dousman, dousman, par rapor a sitiasyon nou pei, i pe met en pe delo dan son diven? Mon panse pour dir, wi, he's been very cautious. Akoz, evantyelman, and this is the issue, e mon krwar nou'n koz lo la dan bann lopinyon dan lepase. LDS, par egzanp, in vin avek en serten bann polisi ki pou sey reform, sorti nou anba en sistenm sosyalis, dependency on government. Me selman, si zot realize pour dir, come 2025, se the populace ki pou elekte ou. Si ou tro pous en azanda kot ou marginalize serten dimoun ki li ekspekte ki gouvernman i donn li en lakaz, i donn li en welfare, i donn li this. Then, come eleksyon, ou perdi sa group. E knowing pour dir, zis akote ou, ou annan parti US, ki li, son retorik i quite socialist, ki prepare pour gob sa group popilasyon e pander to zot bann dezir. So, e ou anvi reste, kanmenm ou annan sa, kanmenm ou anvi pous ou azanda, me ou anvi secure ankor 5 an, ou konnen, so, i en pti pe, ou bezwen redwir en pe. Wi, ou bezwen. Msye Barry Norris, ki mannyer ou vwar ou? Ou konnen, i pe mentenir son polisi liberal ou mon pa pou dir i pe mentenir, dousman, dousman. Si mon pou pran manifesto parti, mon ti pou fer en analisis ozordi, i ti pou tre difisil pour mon kapab dir ki poursantaz akonplisman, konbyen ki'n ganny enplimante. E annan dimoun i dir ek mwan, i dir mwan, mon pa kapab dir son non sa dimoun, me i dir ek mwan, i dir mwan, Barry, en keksoz mon'n realize, se ki LDS in vin alerzik avek son manifesto. OK, son enterpretasyon sa, se ki ou ankor mansyonn manifesto, i lev en keksoz en pti pe, konmsi ou pe enstig en keksoz. Me larealite devan nou, nou bezwen konpran en keksoz. Politisyen tradisyonnel, se annan de lobzektif. Ganny eleksyon, ganny elekte, e apre ganny reelekte. That's the two main things ki en politisyen. So, mon pou toutafe dakor avek Mervyn. Se lakonklizyon sa. Wi, mon pou toutafe dakor avek Mervyn. Se olye ki zot pou neseserman focus lo sa ki zot anvizaze fer, evantyelman nou pou war pour dir zot pou fer sa ki pou fer zot ganny reelekte. E mon krwar i en sitiasyon ki nou pou war kontinyelman avek traditional politics dan Sesel. Vwala, ser telespektater, nou'n ariv a lafen nou progranm. Avan nou terminen, mon le zis fer resorti ki bann pwennvi ki ganny eksprimen, se bann pwennvi nou bann partisipan, e pa forseman pwennvi SBC. E avan nou terminen, mon le remersye nou bann partisipan. Mersi, Msye Pool. Mersi, Msye Barry Norris, pour vini. Mersi. E bon, parey mon dir, domaz, ti annan en madanm ki sipoze vini, malerezman i pa'n kapab vini. E mon profit touzour pour lans lapel avek tou bann dimoun pour zot vin partisip dan nou progranm. Kanta mwan, mon donn zot randevou dan ankor de semenn. Bonswar e bonn kontinyasyon lo SBC.